grotte des Aigles, 18 avril 1793. Le sommeil m'a surpris sous le nocturne dôme, la loi de chanter mon réveil. Mon royaume, sous un jour de printemps en fleurs, m'est apparu, et du matin au soir mes pas l'ont parcouru. Qui les verre, et pour qui, sur ces hauts précipices, Dieu créa-t-il un jour ce vallon de délices, et d'un triple rempart élevé de ses mains, enferma-t-il l'accès et la vue aux humains. Là, le gouffre tonnant où le glacier se verse, et qu'à travers la mort le pont de roc traverse. Ici, ces pics glacés qui ne fondent jamais, l'entourent à demi de leur neigeux sommet. Et plus bas, à l'endroit où son lit qui serpente, semble au penchant des monts vouloir unir sa pente, le rocher tout à coup l'arrête et le retient, et d'un escarpement dans les airs le soutient. Sur ces parois, polies par l'égout des ravines, nulle herbe, nulle fleur ne pend par ses racines. Et la voix des bergers, qu'on voit à peine en bas, se perd dans la distance et ne m'y parvient pas. À l'abri de ces flots, de ces rocs, de ces neiges, ne craignant des mortels ni surprise ni piège, je trouve comme l'aigle, en mon air élevé, tout ce que le désir d'un poète eût rêvé. Arbres filent de leurs glands courbés sous les tempêtes, mais dont la foudre seule ose ébranler les têtes. Lianes, leurs pieds à leur front serpentant, qui bercent fleurs et nids sur leurs filets flottants. Rayons dorés du jour qui sous leur nuit se jouent, tremblant sur l'herbe, au gré du vent qui les secoue, au gazon où sur l'or nagent les papillons, où les vents creusent seuls leurs traces en vers sillons. Herbe que chaque brise en moi le vague roule, répandant mille odeurs sous mon pied qui les foule. Eau qui dort dans la feuille où l'ombre la brunit, ou remplit jusqu'au bord ses coupes de granit. Écume des ruisseaux sur leurs pentes fleuries, se perdant comme un lait dans le vert des prairies. Lac limpide et dormant comme un morceau tombé de cet azur nocturne, ce ciel dérobé, dont le creux transparent jusqu'au fond se dévoile. Oh, quand le jour s'éteint, la sombre nuit s'étoile, où l'on ne voit flotter que les fleurs des lotus, que leur poids de rosée a sur l'onde abattue, et le duvet d'argent que le cygne sauvage, en se baignant dans l'onde, a laissé sur la plage. Golfes étroits, cachés dans les plis des vallons, aspects sans bornes ouverts sur les grands horizons, abîme où l'oreille écoute l'avalanche. Cimes dans les terres bleues noyant leurs flèches blanches, grande ombre des monts qui brunissent leurs flancs, rayons répercutés des pics étincelants, air élastique et tiède, où le sein qui s'abreuve, crois-moi, en respirant, une âme toujours neuve. Bruit qu'on entend si loin descendre ou s'élever, silence où l'âme dort et s'écoute rêver. Partout avec la paix, mouvement qui l'anime, les troupeaux de chamois qui volent sur l'abîme, chevreuils rongeant l'écorce, écureuils dans les bois, chants de milliers d'oiseaux qui confondent leurs voix, vol d'insectes dorés et bourdonnement d'ailes, de leurs prismes flottants semant les étincelles. Fleurs partout sous mes pas et parfums dans les airs. Voilà ce que le ciel a fait pour ces déserts. Même date le soir, mais de ces lieux charmants le chef-d'œuvre et la voûte, dans le rocher dont l'aigle seul trouvait la route, à l'orient du lac et le long de ses eaux, la montagne en croulant s'est brisée en morceaux, et, semant ces rochers en confuses ruines, de leurs blocs épais entassés les collines. Ces rocs accumulés par leur chute fondue, l'un sur l'autre au hasard sont restés suspendus. Les uns ont cimenté leur bizarre structure et recouvert leurs flancs de sol et de verdure. On y marche partout sur un tertre aplani, que la feuille tombée et la mousse ont jauni. Seulement, quand on frappe, on peut entendre encore résonner sous le pas le terrain plus sonore.
5 vieux chênes germant dans ses concavités, y penchent en tous sens leurs troncs creux et voûtés. De leurs pieds chancelant les bases colossales, du granit au granit joignent les intervalles, s'enlacent sur le sol comme de noirs serpents, et retiennent les blocs entre leurs nœuds rampants. Le plus vieux, suspendu sur l'une des ravines, la couvre comme un pont de ses larges racines. Puis, au rayon du jour pour mieux la dérober, étend un vaste bras qu'il laisse retomber. Et, sous ce double abri de rameaux, de verdure, il voile à tous les yeux son étroite ouverture. Il faut, pour découvrir cet antre souterrain, ramper en écartant les feuilles de la main. À peine a-t-on glissé sous l'arche verte et sombre, un corridor étroit vous reçoit dans son ombre. On marche un peu courbé sous d'humides arceaux, circuit en circuit au bruit profond des eaux, qui, creusant vos pieds un canal dans la pierre, murmurent jusqu'au lac dans leur solide ornière. Un jour pâle et lointain, lueur qui part du fond, guide déjà les yeux dans ce sentier profond. La voûte s'agrandit, le rocher se retire, le sein plus librement se soulève et respire. Le sol monte, 3 blocs vous servent de degrés, et dans la roche vide enfin vous pénétrez. 20 quartiers, suspendus sur leur arête vive, en soutiennent le dôme en gigantesque ogive. Leurs angles de granit en 1000 angles brisés, leurs flancs pris dans leurs flancs, l'un sur l'autre écrasés, ont rejailli du poids comme une molle argile. L'eau que la pierre encore goutte à goutte distille a poli les contours de ces grands blocs pendants. De stalactites humides a revêtu leurs dents, et, les amincissant en immenses spirales, les sculptent comme un lustre au ciel des cathédrales. Ces gouttes, qu'en tombant leurs pentes réunies, ont creusé dans un angle un bassin de granit, où l'on entend pleuvoir de minute en minute, l'eau sonore qui chante et pleure dans sa chute. Toujours quelque hirondelle au vol-bail rasant, y plane, ou sur le bord s'abreuve en se posant. Puis, remontant au cintre où l'oiseau frileux niche, se pend l'un des nids qui bordent la corniche. Le rocher vif et nu enclos de toutes parts, la grotte enveloppée en ses sombres remparts. Mais du côté du lac, une secrète issue, fente entre 2 grands blocs, étroite, inaperçue. En renouvelant l'air sous la terre attiédie, laisse entrer le rayon et le jour du midi. On ne peut du dehors découvrir l'interstice. Le rocher pend ici sur l'onde en précipice, son flanc rapide et creux par le lac est miné. Au-dessus de la grotte, un lierre enraciné, laissant flotter en bas ses festons et ses nappes, étend comme un rideau ses feuilles et ses grappes. Et, se tressant en grille et croisant ses barreaux, sur la fenêtre oblongue épaissit ses réseaux. Je puis, en écartant ce vert rideau de lierre, mesurer à mes yeux la nuit ou la lumière, adoucir la chaleur ou l'éclat du rayon, ou, m'ouvrant de la main un immense horizon, du fond de ma retraite assis suspendu, laisser fuir mon regard jusqu'à perte de vue. Auprès de l'ouverture est un banc de rocher, où j'ai pu à mon gré m'asseoir ou me coucher, lire au rayon flottant qui tremble sur ma Bible, ou, contemplant de Dieu l'ombre ici plus visible, les yeux sur la nature, élevé au Seigneur, dans des transports muets, l'hymne ardent de mon cœur. Un air égal et doux, tiède haleine de l'onde, règne ici quand la bise ailleurs transit ou gronde. Aucun vent n'y pénètre, et, le jour et la nuit, dans ce nid de mon âme on n'entend d'autre bruit que les gazouillements des becs des hirondelles, le vol de quelques mouches aux invisibles ailes, le doux bruissement du lierre sur le mur, ou les coups sourds du lac, dont les lames d'azur, montant presque au niveau de ma verte fenêtre, renaissent pour tomber et tombent pour renaître, et suspendent, du bord qu'elles viennent lécher, leur guirlande d'écume aux parois du rocher.